Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita berada di pendakian jalan ekstrim ya, Sungai Naga. Jadi pendakian ini sangat ngeri sekali, tanjakannya tinggi sekali. Jadi kalau dari bawah tidak mengerti jalan ini, bisa mundur mobilnya. Itu ada satu contoh, mobil mau mendaki udah mogok. Inilah pendakian jalan Sungai Naga, jalan logistik ya. Ini harus hati-hati di sini. Awas, itu mobilnya sudah mulai mundur.